cov noog los txog no lawv tab tom tso ib khub nyuj no, tso ib khub nyuj no sib nraus na. Nyuj loj lawm, kub ntev kub zoo lawm. Tus no hu ua Liv Nyug no na, tus no na. Tus no los tshwm tim ntug tshav xwb ces lawv tias, tus no ces lwm zaus tso kuv tus tsis laib. Cas phim na, cov no loj dhau, kuv phim cab cov me xwb. No ces tshwm tid ces lawv yeej tias tos lwm zaus tso, tus no tsis tau laib. Yuav nrau nrog dab Vam Neeb Muas tus pem no na. Tus pem no yog dab Vam Neeb Muas tus nyob ob ab no na. Tus no los yog ib tug nyob ntawm zos no thiab. Tus tswv xyov hu cas no tsis nco qab npe thiab. Tus no hu Liv Nyug no, tus no tus pem nyuam qhuav yuav los tshiab yuav nram tiaj txiv duaj los na, tus txaij pliag nram tiaj txiv duaj na. Saib seb yuav nrau li cas na, tus no nyuj loj lawm. Saib lawm, cab kiag los li no na. Koom chaw koom tshav qhov no xwb na, yuav tsum nrau xwb na ob tug no na. Nrau kiag plees plaws lawm, heev tiag tiag khub no. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Nrau nyuj loj lawm, nrau tau txaus ntshai tiag tiag lawm, heev tiag tiag lawm. Nyiam nrau tshaj plaws li. Nyiam nrau kawg, nyiam nrau kawg, sib zog tas tas li. Pov pes rhees, pov pes rhees xwb, ob tug no nyob ntawm zos no xwb ces ob tug no ob tug loj tshaj plaws na, ob tug zos no na. Nrau tau muaj ceem tas tas lawm, pov pes rhees xwb, nyuj loj lawm nrau txaus ntshai kawg lawm. Tus txho kub ib nyuag nthuav zog ces tus daj no kub tau zog dua, kub ti dua, kub caws dua. Nyom kiag xwb ntag. Tub, tub, heev tshaj plaws li. Pem hais zoo li lawm. Ces tus txho tuaj tom no ces laib a. Ua yus, puag pem li lawm. Caum rau ub rau no, caum rau ub rau no. Nyuj loj tshaj plaws li ob tug no na. Phab lo ntag na. Nyiam nrau tshaj plaws. Ua yus, heev tshaj plaws, heev tshaj plaws. Ua yus, ib tug kub nthuav ib tug kub caws. Tsis yog dog dig ob tug no. Hmo no nej haus ib hmos lauj, yog nrau heev mus no, hmo no nej haus ib hmos kiag mas thiaj khua lawm. Ua yog pab tim xwb los. Tsis tau txog 5. Txog siav kawg li, qis qis qus qus xwb lauj. Kuv tuaj daj lawm, hauv peb kho lawm. Yog twg yog tus hauv xov tooj xwb os, yog niam twv koj. Npuab ti ib yam nkaus ces tsis raug li. Nqe me ntsis lawm ntshav nrog nrog thiab lauj. Ntshav ntau tiag. Koj tuaj tus twg? Kuv. Cia koj xaiv no. Tus cia nws xaiv. Neb ob txiv tub xwb tsis tas xaiv li, ntau zoo siab xwb tsis pub xaiv li na. Es koj tuaj tus twg? Tus yeej ces ib leeg npias los rau peb hauv mas tau. Ob yawg pem ua ib leeg xeem ntag na. Koj tus twg na, hauv npias xwb, tsis yeej ib xeem tuaj ces tau ib leeg npias mas. Los ntxuav ob tug nyuj xwb. Ob xeem los thiaj tau ib leeg lawm. Ob khob puv puv cawv los npias mas. Ua yog heev tshaj plaws li. Ua yog, ua yog, ua kom raug xwb thiab tsis raug li thiab. Heev tas tas li khub no. Heev kawg nkaus li, tau 7 nas this kiag no na. Los ncaj khub nyuj no kawg, los nrog lawv pom khub nyuj no sib nraus, zoo saib kawg. Ua yog, ua yog, ua yog, heev tiag tiag. Daj ua siab pais tsev kiag. Yawg Txhua no heev tiag tiag, lub ncaim no mas yawg Txhua no ua tiag tiag kom tuag nthi ntag. Heev tshaj plaws lawm. Tsim nyog ua li nyug, tsim nyog ua li nyug, heev lawm. Cev zoo lawm. Nyiam lub sab hauv dhau os, sab hauv tus twg ces nrov npeeg xwb as. Muaj yeej kiag lawm na, no zoo nkauj tas tas li thiab.